Siri, dame un número del 1 al 6. Creo que no te entiendo. Dame un número del 1 al 6. Mis habilidades actuales no llegan a tanto. Hola, bienvenidos a mi programa. Estoy aquí con Sophie. Hola. Y hoy vamos a hacer el reto de Siri, elige mi slime. Este reto consiste en que la Siri que tenemos en la tablet de mi mamá y el teléfono de mi mamá van a decirnos un número de estos tres de aquí. 1, 2, 3, 4 y dime el último, Sofía. 5 y 6. Eso. Vamos a hacer 5 rondas y en esas 5 rondas nos va a tener que salir ingredientes para hacer slime. Miren, como hacer el ejemplo, el 1 en 6 y nos sale 1. Primero, ahorita vamos a acomodar los ingredientes y ya volvemos. Ya aquí tenemos los ingredientes. Primero tenemos detergente Ariel. Después tenemos pegamento líquido brillante de color rojo. Después tenemos bolitas de colores. Después tenemos diamantina de colores. Después tenemos pegamento rosa y Bórax. borax. Aquí, para que no se confundan, aquí dice, mira, aquí, ahí dice. Y acá también. Bueno, primero vamos a hacer piedra, papel o tijera. Vamos a hacerlo acá arriba porque se note. Piedra, papel o tijera. Empiezo yo y empezamos. A ver. Ahí va. Siri, dame un número del 1 al 6. Creo que no te entiendo. Dame un número del 1 al 6. Intentaremos con el teléfono de mi mamá. A ver. Siri, dame un número del 1 al 6. El resultado es 1. Me tocó detergente líquido Ariel. ¿Le voy a echar mucho? Para después. Le voy a echar regular. Gracias, Siri. Gracias a ti. Ah. Ahora es el turno de Sophie. Le voy a ayudar porque está chiquita. 1, 2, 3. Es, dame un número del 1 al 6, ¿ok? Ahí va. Dame un número del 1 al 6. La respuesta es 2. Le tocó pegamento rojo. Ay, mi pegamento favorito. Bueno, ahora vamos a echárselos. ¿Vamos a ver? Toma. A ver. Te voy a hacer estos más para acá. Porque se note. Al cabo sí se ¿Pero puedes deshace. abrirlo? Bueno, ahora vamos a echárselo. Voy a echarle un poquito despacito. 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 Mira, les voy a hacer unos. Sí. Les voy a hacer ojitos. Creo que me pasé. Llegó un mensaje. Oh. ¿Este ahí? Vamos a cambiar los ingredientes que ya nos salieron y voy a hacer magia para aparecerlos detrás de estos. 1, 2, 3. ¡Charán! Es pegamento transparente y pegamento líquido negro. De Elmer's. Ok, ¿está lista, Sophie? Sí. Primero voy yo. ¡Ay, mi cerebro! Voy a hacerlo. A ver, espérense. Ahí va, 1, 2, 3. Dame un número del 1 al 6. La respuesta es 4. Ahora voy a elegir cuál le quiero poner. ¿Cuál le pondré? En Dosita ya lo usamos en un video. Sí, vayan a ver el video pasado. Sophie y una invitada muy especial me hicieron una broma y me lo pusieron todo rosa. Y yo ya estaba sospechando tantito porque estaban ríe. Y miren mi toleta. Sí, a Sophie le pintamos el cabellito. Bueno, voy a echarle ya la diamantina azul. La elegí. Por allá. Acá la voy a echar Es el turno de Sophie. Échale. Dame un número del 1 al 6. El resultado es 2. Le salió pegamento negro. Chito, yo estoy haciendo una carita. Ya tengo los ojitos a ti. Ay, lo manché. Me falta la bota. Voy a dejarla aquí. No sale. Toma. Y ahora apriétale. No sale.
Ay, casi se mancha, ¿sí? ¿Se fijaron? Una sombrecita. Ya con eso. Así nos están quedando los slimes. Ay, qué bonito se ve, Leo. Como galaxia. Y Tomo me está teniendo el... Sí, como el espacio. El de Sophie está quedando muy bonito, ¿verdad? Escriban en los comentarios cuál les va gustando más, el mío o el de Sophie. Sí, porque es una sonrisa. Bueno, ahora vamos a quitar estos de aquí y vamos a cambiarlos. ¿Vamos así? Y ahora vamos hasta allá y vamos a agarrar el pegamento dorado y otra vez Ariel. Y otra vez el Ariel. Ahí va. Ahora es mi turno. Dame un número del 1 al 6. La respuesta es 3. Me tocaron bolitas y colores. Ay, Qué bueno, mira. vamos a moverla. Ya me la abrieron. Ahora le voy a echar. Yo, mira, ya le hice las pestañas. Ah, Sophie le acaba de hacer las pestañitas. Mis deditos son mis pestañas. Me va a quedar crunchy. Ay, Te toca a ti, Sophie. Recuerda, es dame un número del 1 al 6, ¿ok? Ahí va. 1, 2, 3. dame un número del 1 al 6. El resultado es 1. Le tocó pegamento transparente. ¿Le están tocando los favoritos de Sophie? Así, ¿ok? Un puntito. Ahí está. Así van quedando nuestros slimes. Y ahora ¿Les quedan las pestañas? vamos a cambiarlos. Se ven como las sombras. Toma, Sophie, ponlos allá, por favor. Con cuidado, allá. con cuidado. Y ahora es mi turno. Miren mi mano, Estelacio. Uy, soplé y miren lo que se será. Sophie. Ay, bueno, ya es mi turno. Dame un número del 1 al 6. El resultado es 5. Ay, me tocó pegamento rosita. La vida está No me gusta el rosita. Voy a echar poquito. Ni modo, bonito. ¿Ya están son? Me acabo va a quedar morado. Me gusta el morado. Ya. Otra casi me toca a mí. Ya. Pues a mí me falta mucho. Ya. Ahora es el turno de Sophie. Este es mi penúltimo turno. A ver qué me sale en el siguiente. ¿A Sophie no le ha salido activador? Yo puedo hacer silencio, ¿qué voy a decir? Dame un número del 1 al 6. La respuesta es 1. Le tocaron liguitas. Toma, Sophie. ¿Puedo bater el crunchy de los dos? Voy quitando. ¿Quitamos esto? Y le voy a comprar. Luego, a ver, le voy a poner una ahí. ¿Una? Ahí. Hacemos un poquito. Le vamos a poner el Sophie ya no le quiso echar No, una. le vamos a echar dos. Para que sea azul. Vamos. Le voy a echar dos. Bueno, Sophie ya nada más le quiso echar 3. Sí, una en el ojito. Ahora vamos a cambiarlos. Ya volvemos. Esta es la última ronda y a Sophie no le ha salido activador. ¿Qué pasará? A ver. Hazlo por mí. Dame un número del 1 al 6. El resultado es 1. Otro pegamento y ahora sí, por fin lo que me gusta. Bueno, esto fue lo único que no me gustó. No, mira, ya se está tirando más. Bueno, ahora con el azul. A ver cómo me queda, porque es que creo que me va a quedar galaxia. Un morado. O multicolor. Otro unitonio. Díganos en los comentarios si les gustaría que hiciéramos un video mezclando todos nuestros slimes, contando estos. Ya. No, yo no quiero mezclar mis cosas. Después hacemos otro. Por favor, en sus casas, crucen los dedos para que Sophie le toque activador. 1, 2, 3. Dame un número del 1 al 6. Lo soy. A ver. Dame un número del 1 al 6.
Voy a responder otra vez. Siri, dime cuáles son las 3 leyes. Obedecer a los humanos, no hacerles daño. Yo nunca le haría daño a nadie. Sí. Claro, obviamente, por supuesto. ¿Segura? Por supuesto. Bueno, Dame un número del 1 al 6. El resultado es 1. ese no porque ya salió. Buena pregunta. Encontré 15 restaurantes. Toque el resultado Voy a que... agarrar la tabla porque Siri ya no fue un teléfono. A ver. Un número del 1 al 6. El resultado es 2. A Sophie no le salió. No le salió activador y por lo tanto perdió, pobrecita. Bueno, pero para no desperdiciar su pegamento. Se pasa, a ver, espérate. Vamos a ver esta. Para no desperdiciar su mezcla, vamos a ponerle bórax. Con manguera de bomberos. Ya. Con eso. Ahora tengo el turno de batirlo. Ya me empezó a salir, miren. Ya lo empecé a batir y ya casi me sale. Voy a agarrar varias de estas, de las bolitas, para que me quede muy colorido mi slime. Mi slime me está quedando como galaxia. ¿Mi slime? ¿Sophie? A ver. Como de la reina roja. El de Sophie está quedando como la reina roja de Alicia en el País de las Maravillas y él me está quedando como galaxia y arcoíris. Sí, Leo, no te decirle eso. Él me está quedando como el de arcoíris. Yo voy. En nuestra televisión, en la mañana estábamos viendo Alicia a través del espejo que ya está en Netflix. Sí. Y se la recomendamos, está muy bonita. Y está nueva. Ujú. Ya. Salió hace poquito. Sí. Bueno, ¿cómo te va quedando los limes, Sophie? En otros comentarios o en Nailo les vamos a decir de Teddy en sombrerero, Teddy a su familia. ¿Cómo te está quedando el slime, Sophie? Bien. Te está quedando como medio morado. No, la verdad. ¿Seguro? Mira. Creo que me pasé de la... Mira este bonito. Pero pues, ¿les gustaron nuestros slimes? Y Siri pues me falló a Sophie. Mira. A mí sí me dio buenas opciones. Ay. Se te olvidó que tenía ligas, ¿eh? Bueno, Sí, me cae muy mal. yo creo que sí te agrada. No me Pero creo que tú no le agradas a Siri. Creo que no le agrada así. Mío Muy no. aguado el mío, creo que le faltó más activador. Mía no. Les digo que no es nuestra perita Summer. Ay, te está dándole por. Sí. Está abajo del sillón. Y por último llegaron la hora de los saludos. Saludos a Axel Argandoña. Fátima Pedraza. Saludos a Jaime Herrera. Todos los Jaimes del mundo van a decir gracias, Sofía. José Casco. Oh, sí sirve bien esto, mira. Toma. Está muy aguado el mío. Esto fue todo por hoy. Déjenos un like y suscríbanse a nuestro canal. Adiós. Adiós. Este slime le va a gustar a Eli, le va a hacer tiritas.